Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dolamara Hospital along ambulance sawar sai kavipen rat kisung. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang nang cari det penangan kaching thur amurat atum thekpon longlu laki mipik alamlu sitami kaching thur atomon along jasemet se kachilang ahin anada bangta RDP asonte rat akisung pen jokponji. Lason thak-thaksi lakhaing ko ratrok dwarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara ahawar along ke dovek Longthong Hospital Malasi Mini Health Center Dolamara Mini Health Center men phangcho lapen Borbheta Mini Health Center la Longthong Hospital ke dokoke mesenlo rat atum akhi joipen se chilang bomlo bonta laso along dowai abang pador thek asonti mepigji lapen ambulance service abangta Dolamara along do asonti rat akisongpen jogji Laso ambulance service kavipen kiduk kelak arat Dolamara Hospital pen ang tan ki ponji aphan akisung kachitong nangta lakha matsi unelu lapen laso ambulance saputhak Dolamara branch case atumta kedamtang aporahut arpong donglok Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum along hanglo bonta kopi koson penloni ambulance service abangke Dolamara along Longthom Hospital along dokok aphita longledet lasi ambulance service lapen dowai aputhak local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tok bilapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum RD Enra kenang sorason nang pivek thapusi hawar arat atum pen choning ripon Kajirong pen risanikti Karbi Anglong News Bas pen dampar atrak ahir kang tangrak pen kachetong ajok inut bike kevek abang phu apran kedam Bukajan Police Station ke parlo Silveta Anampi atowar along Phaikuni ni phaing kora sirkep arni anarlo apor ihum AS09A 8515 abas pen dampar atrak NL07A 9518 kachitong ajok kopai kilang no pen ajok ihum abaik angbong ke dodun kok ajok baik kevek abang phu Lalajit Yadav adim aklong amat apran damnang juilo apran ke dam jui abang phu aphan non amat ke bokolia silputa asor pusi pang thekpon Lapen dampar atrakevek abang phua phanke Dhan Bahadur Nagaland asor pusi pangthekpon baskevek abang phua phanke pangthekpon thekthila lapen labang so ahir kang tangrak pen kachetong adim along police atum sitami chipari ding pon long lelang mate police atum sitami adimak long an pali dun long lelang lasi koson pentong lapuson ahoni ke phonang koklone non amat ke klardak abirta avela phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong News Dilay along puthot 18 kg 19 package kanimati opium kene ponlong lapen bang hini kaching nang Phaikuni ni phaing kora sirkep arni ada por phai troxia por malom dilay krong thom atowar along police SO PSSO UB Dipok Lahon ASI Jiten Gogoi PS staff lapen C20 CRPF kem bukajan atum pen joy pen birtalong si checking bomb ahut ihum LP truck Manipur pen kewang bomb registration number S01 GC 5478 LP truck along air filter along si nepon longlo Lapen kaching nang cek abang photo mamen laki ajay basnet artaning kan plike brapho asar bura amen karlitang gokul basnet arong Toribari PS Senapati District Senapati Manipur Lapen Deomon Limbu artaning kan inkorapho asar bura amen Sugbir Limbu arong laki Toribari PS Senapati District Manipur lason sipang thekponlo tapian ke dilay pulis atumsi chepari deng ponpen methangasai cheklem ponlo Aja beliau. Hello. Kangbora kiling pherang ke atoma phan hele ke ot asong pen kapang bar pon ke chok chela pen kilulo pusi jong daklo inut EM lela puson kaning je 4 pillar of democracy constituency aron karkan lo pusi KSA prostonto ingti pen arbok pon Kangbora kiling man ke do Karbi Anglong Autonomous Council along EM arpu kang nidun abang phu pherang ke atum aphan hele ke ot asong mati terrorist buke pu aputhak hawar arat lapen longri khrehin Karbi Anglong along sarhu sarhang habe atum sitami chok chepu pin rempon
Perang ke aphan le lang plot ki rat aphan kang hon ka jins to kapachetang thekji abang kalilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan kang hon pachetang abang lasi EM kang bora kiling aphan EM arpu pen pasun nangji pusi habe seng teron pen joningri pedopon. Dulu dak so ni lida dulong lo la sila so bang ken itu mahin ban badan itu masong kan tuh long liki ni pen kita me la lang liki abang ke la so bang ki pu chok ke si alang li ate krang ke tum ke beta chala pe thang atum ta pen alang li kirap sing nang ye polo tane alang li bang su ki pu dulu dak ta lang tu me ukur pon thi u arlo do song walang li pu bang ka chok ke sini rin menta long liki beta ang tumpan arang li pan pinrem lo la arang li ke em ben stame non ke do bom ke tali bom sa tuliram rong hang em ka hete apanda dili juni lo arang li pan em ar pen pisuli pusi lin pen juni lan chalo ni Nilip soar loching thor asong atum pen loke charli a hemati school ka humria sai kedeng pon. Lakhain korapon nilip MSC constituency angkang nilip soar loching thor asong atum pen loke charli a hemati school ka humri dam. Bangso ka humri poncheng laki dokhora English High School. Lason si nilip angkang ong dong loke charli a hem ka humri dam ji aphansi kachise pedopon. Nilip soar loching thor asong akong chun bangpi Priya hanse pipen ke thanpon bangso asai ke deng ponang kok laki penang an loke charli au somar atum ke cho thap ki jun thap do kok titi lasi lahai ke cho thap ki jun thap thedeji ke mesen ke charli pon thekji kapaprang don thek nangji pu kama thapon pensi ka humri asai deng bon lo pusi pachini pon anpar ta bangso ka humri dam ahut than bang mati teacher la pen loke charli au somar atum pen kado kawe alam chinki che than pon lo pusi lamthe pachini pon Joki hola pen Philip Tiso, Karbi Anglong News. Nilitom kahumri nangkok alam ikilang operasi media hana poroten tentulan pen poratiru pipartiglo lapen ini nitum dak nang kahumri nangkok alam ikilang athe nitum nilib angkang along kina school sikame non pinangan student to bethanga teacher kana man ke chipite lapen ke Charlie pamimi lapen ke school ke bang pupo apor pen hem ke lili lapen ke hatwar beng sangkok lapen ke jothom nithom ta hem lili jolapison sitame do lasing non bang ke alotin a student apia podom hansame chuning rilo nilitum nilip swar lo ching thora songa hin pen abang kutin apai dum hantame request lo je mithang somar phan misen pen hem pen nang ke toy pe nichi aphan lapen ko ana porsi school ka sutima lapen ko ana porsi hem nang kali naima la so respond bang ka chng phalsi apia podu man chuning rilo jongsi mo along ka prek jongsi la student na tuma phan konani imiglang chikeng kire pen neptun check pulo tangte apia podu phansi labang so tom phan jo naipo lasi abang hutin a student apia podu phan sami chuning rilo nang sumar jong si school dun bom lang pulo tangte mithanga sumar ko pc ke claim bom ma ko so to war si dang bom ma la ke chitar li dun je phansi